Cartridge, kalau filter cartridge itu yang ini. Nih, ini buntu. Oh, Ini filter cartridge bisa buntu. Kalau tadi kan ini kan nggak kita buka ya lah. Nah, ini pasti kalau ini mati pasti deh nggak bayi nggak masuk ke dalam. jadi flow-nya bisa juga dari situ bisa juga lah. Nah, yang water ini yang nomor 3 ini. Oh, teralarm. Salah satunya kan filter cartridge tersumbat ini, ya. Habis yang kedua flu switch. Coba buka lagi supaya tahu kan. Masih tarik nggak bisa kan? Kalau nggak tarik nggak kelihatan. Flu switchnya tadi. Sambil aja lah sekalian aja kita buka lah supaya tahu yang mana. Sekalian aja nih. Ngikutin. Apa melacong? Nah, plus switch. Ini plus switch. Flow switch. Nah, ini plus switch. Ini fungsinya kalau banyak penuh, ini yang baca ini. Oh, ini. Kalau flusinya rusak, ini bocor terus ini. Ini Lainnya ini keluaran. dari ini. oh, output dari ini. Ya. Ya. Jadi inputnya itu inletnya bukan input lah, inlet kan dari sini, ya sini masuk ke filter sini. Habis itu ditahan sama palem 41. Palem 41 bukan palem 41 di bawah. Ada. Palep 110 Palem 41. 91. Satu sebelah sini. Ini 41, Pak. 41. Ini, Pak. Ya, ini. Ini inletnya sini. Inlet tuh dari sini lah, Pak. Ini. Dari ini. Di sini. Inlet masuk ke filter. Masuk ke Anu itu apa nih? filter. Ini. Ke filter ya. Filter. Habis filter sini kalau Nah, masuk ke sini. Nah, itu kalau alham water alham ya lah. Tabelnya kan mesti kita lihat satu persatu. Pertama kan di sini filter cartridge itu ya lah. Flu switch rusak yang ini. Itu. Ya lah. Flu switch Itu. ini. Gitu. Itu yang ketiga pressure pressure reducing valve rusak. yang ini. Tapi ini jarang ini. Jarang rusak. Jarang ya. Ini kita nggak dikasih alat untuk ngetahui tekanannya berapa, teknisi sana yang tahu. Biasanya sih 1,5 bar berapa, pokoknya di bawah 1 kalau nggak salah. Habis itu palem 41 rusak. tekanan EO mengecil Kecil normal 1 sampai 2 bar. baik yang bagus, yang standarnya kan 3. Kita mengatur 3 di sini. Tadi kan 1 sampai 2 ini. Nah, Sampai ke sini makin mengecil kecil kan. ya. Jadi gambar ya. Oh, gitu. 1, 1 2 3. Nah, ini bisa kecil, bisa ini kita nempelnya ini. Kan yang hitam di bawah. Hitam. Gini. Nah, kita bisa nyetel 3 bar dari sini. Kita setel lah. Nah, Kita turunin dia naik. mungkin naik. Ya, Pak. Gini. Tapi kalau kita sana bisa nggak tahan. Oh, ini. Standarnya memang 3 bar. Kalau kita kecilin bisa juga. Nah, 2 kalau. Nah, ya. Standarnya 3. Jadi nyetelnya sini.
Kalau tendensi dari residunya di sini dicolok. Dicoloknya. Ada alatnya ya, di sini. Tawan bapak-bapak. Di situ. Di sini lah. Tuan tekanannya. Oh, dia ke belakang setel. Ditambahinnya di sana kira-kira. Soalnya walaupun di sana 3 bar, di sini bisa kurang balah. Bisa kurang karena instalasinya banyak kan. Tersusut ya orang bah. Nah, kalau ini yang pertama lah. Kalau flow tadi kan ada flow itu. Di flow. Flow itu diasep ngeblok ini. Ini diasep ngeblok. Ada tulisan itu. Diasep ini sudah mulai buntu atau karena ada kotoran atau apa yang macam-macam malah kita ganti ini. Pertama ini biasanya paling akhir sih. Biasanya kita kalau nggak punya backup ini kita bypass. Kita bypass pakai ini pakai ini. Ditutup. Nah, ditutup pakai ini tuh. Lain yang punya kita yang biru baik kemungkinan besar di sininya. Di anu boleh ditutup ke maksud pian tuh di bypass tuh. Bypass ya. Tutup kayak waktu ganti kemarin. Ditutup. Lepas. Hanya pakai ini. Bilanya Pakai ini lancar aja. Berarti memang bilanya kada ada indikator. flow-nya hilang. Habis itu valve balancing. Valve balancing ini banyak di sini. Nah, ini balancing chamber itu nih. Balancing chamber ini ada 31. Ini sebelah sana. Balancing chamber ini ada 31 sampai 38. 7 berarti 31 38. Ini 32, ini 34. 31 Pak. 31, 32, 34. Ini berarti 35 ini. Yang sebelah sini. Oh iya. Di bawah ini. Oke. Ada 8 di sini. Itu salah satu harus kita cek Bila flow-nya error. ya, bila flow-nya. Jadi pertama ini bagus. Satu persatu kita cek. Kedua ini urutannya Pak. Sesuai urutannya aja kita cek ini satu persatu. Caranya pakai kalibrasi. Karena nanti mencoba kalibrasinya di sana. Di sini kan bisa. Kalibrasi valve satu persatu. Kita pegang mama 32, kita pegang ada bunyi tek enggak. Kalau kita nggak yakin, ini kita lepas selangnya ini. Oh iya. Selang ini kita lepas. Ini kita lepas. Yang intinya sebijam valve yang kita lepas kalau. Nah, kita ini kita vakum pakai spuit. Kalau angka 1 kan hidup, harusnya vakum. Kalau angka 0 dia mati kan, harusnya plong, ringan, nggak vakum. Kalau yang sudah pengalaman sih cukup dipegang aja, terasa tek. Anu Bang, buka tutup Pak lah. Iya, buka tutup ininya, magnetnya ini maju mundur magnetnya. Ini Pak, valve ini kan buka tutup aja, airnya kan lewat. Berarti dorong lah output, memberikan dorongan kan lah. Iya, jadi kalau ini buka air pasti keluar. Mengalir kan. Dari bawah atau dari atas kita sama aja sih. Inputnya terkadang ada yang dari atas, ada yang dari bawah. Air masuknya. Jadi manunya tuh jadi pakai spuit tadi Pak, di input kan di outputnya Pak. Dimasukkan dibolak-balik nggak apa-apa. Kalau Bapak. Jadi intinya begitu angka ini tetap nempel kayak ini ya. Selang ini kita lepas. Salah satunya kita malah. lepas dua-duanya. Oh, dua-duanya. Kalau ini kan satu saja buntutnya. Jadi kita kasih spuit, kita tekan. Membuliknya ada kah? Kalau angka, tapi harus di situ kita lihat yang kita ukur valve berapa sini mama 32. Situ harus 32. Di angka 1 harus
plong. Hmm. Karena hidup dia buka kan, kalau nol mati dia vakum. Satu tuh indikatornya di mana, Pak? Di situ nyok ah. Di situ Di situ. Oh, di layar lah. di layar. Ya. Nah, habis itu valve sudah, selanjutnya pokok semua kita ikuti sesuai ini, sesuai di sini. Membran base bocor. Membran BC, membran di sini bocor. Di dalamnya ini. Getahnya Di Pak. sini ada beberapa bagian, ini ada 4 bagian Mas ini. Nah, 1, 2, 3, 4. Nanti tengah-tengah ini, tengah ini ada membrannya. Membran tuh sejenis pahalatnya, Pak. Pahalatnya, karet juga dalamnya. Jadi Karet. dia model kayak ada tekanan air, dia buka. Oh, inggih. Kayak di anu wah ujung Pak Yusapan mesin banyu menyodot ke sungai biasanya kan. Valve ya. Ya, bilanya ditariknya kita buka. Ya, kurang lebih kayak itu lah. Dalamnya keempatnya sini ada ini. Ini 1. Nanti kalau kita buka baut 4 ini di sini kelihatan. 1, 2, 3. Jadi ada dua, ada tengah sini sama sini aja. Inggih. Gitu. Habis itu filter hidrolik. Tapi biasanya yang kita buka itu enggak harus ngikuti urutannya, yang gampang-gampang aja dulu. Yang enggak terlalu ribet kita kerjakan dulu. Biasanya kan valve 24 yang kelihatan di mata, pekerjaannya gampang. Nah, Yang nyaman dicari dulu. yang nyaman dicari yang itu kan agak susah. Paling akhir biasanya. Nah, valve 24, habis itu filter. Kalau filter seperti ini filternya. Ini filter hidrolik. 1 ya, 2, 1, 2, ada 5 semua. 4 kan? 2. Itu 2 lah. 3, Sama ini. 4, 4. 5. Oh, pokoknya bila ada ini pasti Ya, hidrolik. itu filter hidrolik. hidrolik. Tapi yang kita utamakan dulu yang ini, yang panjang, yang panjang ini. Ya, yang ini sama ini dulu. Baru kalau tetap nggak mau, baru kita tarik mesin yang ini. Ada 2 ini 1, satunya mana? Ada 2 nggak ini, Puan? Ini sudah tinggi juga. Di sini 2, 5 ya, pasti 5 aja semua. Ini 1, 2, 3, 4, 5. Ini gampang-gampang aja dulu kita buka. Nah, kalau yang ringan-ringan kita buka masih trouble, baru yang nggak kelihatan kita keluarin. Berat. Ya, kalau flow yang nyata flow-nya dulu. Pertama kita buka bautnya dulu. Kalau kita buka bautnya, ini 4 biji, 3 biji kita buka, ini kita tarik. Di sini kan muter sini. Sini kan muter kalau. Inggih. Nah, kita tahan nih dia. Dia kalau lemah, putarannya lemah pasti flow dia. Kemudian kita buka, kita muter sini, kayak kemarin itu waktu kita ganti ini. Nah, itu pasti harus kencang putarannya. Memang lebih kencang ini daripada ini. Putarannya kalau kita tahan pakai tangan dia nggak berhenti. Kalau nggak bagus itu kita tahan pakai tangan kayak ini, dia stop. Solusinya kalau kita punya baru kita ganti, kalau nggak punya kita ganti batu arangnya. Batu arang motornya ya. Batu arang motornya. Batu arang motor kita ganti, baru putarannya lebih cepat putarannya. Ini flow Pak, ini jeges. Flow, ini the gas. The gas. Mas, itu gimana dapat pentingnya? Di lemari itu. Mana ya? Di lemari. Mati ya, takutnya mati ya.